buhay pa'y hanyo samantaro. Gagal narik janji-janji di antara kita, jangan mengarang kiden kabulhan. Usalah menitiakan si ayam atau denai laika pulang jua basa bala hadiah basa bala sayang indah cinta kita untuk assalamunya basa bala hadiah basa bala sayang langkah kita dirian bicarano hingga duduk di pelaminan. Itu kita. Salah menitiakan si ayam atau denai laika pulang jua basa baladi basa bala sayang indah cinta kita untuk salamunya basa bala hadiah basa bala sayang langkah kita diiringi carano hingga duduk di pelaminan. Itu kita. Itu kita. Terima kasih udah Daniel, mantap. Itu kita. Thank you.